Tere! Mu nimi on Padari Ivari ja ma kõigepealt kõnele teile siis Säletakan olevast majast. Säletakan on siis Võro linavabriku, ehk siis Võro kiilga Võro paklavabriku päähoone. Ja terveda Võro linavabrik on siis Säletakan olev suur territoorium, mis inne tõesti ilmaseta oli Naviküla meeste Hainama. Ja koskelgi 50. algusen, kui kollektiivisiirmine on ära toimunud, talosid inäpes ole. Vanasti käve eks lina kakmine ja kõik edimene ümbertüütlemine käve taloden, siis luudi suurempa lina ümbertöötlemise ettevõtte, ütsin Eestis Säletakan. Ja nad tegutsesiva kuni siis nõukogude lõpuni, 20. aast lõpuni, 90. alguseni. Mida siin siis tehti ja toodeti? Siin siis toorlinast tehti pikka kiudu, lühkest kiudu, takku ehk paklit, linaluud ja siis 20. hakati tegema ka ühte ehitusmaterjali, mille nimi on linaluuplaat. Ja kelle jaostada tehti? Eelkõige terve Nõukogude Liidu tekstiilitööstusele, võibolla siis Eesti poole pealt Pärnu linavabrikaga rohkem tiida. Aga mille pärast teda ka väga, ta üldiselt saane, ta ei ole kasumlik ettevõtmine, aga mille teda ülevan hoiti tuu pärast, et siin anti ka toorete Nõukogude Liidu kaitseministeeriumi ettevõtetele erinevates otstarvates. Siis alates 71. aastast oli see samane tagumine maja üle-eestilise suure tootmiskoondis lina keskus. Ja tollel tootmiskoondis lina all oli siis erinevaten Eesti maakondaden õige mitmit linavabrikit ja keskpaik olgi siin. Nii et ja koskelgi siis seal 20. lõpun 90. algusen, kui vajadus nad toodete järele sooles Nõukogude Liidu ärsadamisega ärsate, aga tegelikult see oli ettevõtte tegevus hääbusi.